Brazil's opened the Copa America soccer tournament despite one of the world's worst COVID outbreaks. Brazil's health ministry has identified more than 40 COVID cases connected with Copa America, including 31 players or staffers. As the tournament kicked off in Brasilia Sunday, indigenous people marched in protest. Então a gente vê a Copa América como para nós uma afronta às 500 mil mortes por desgoverno como esse, governo fascista que negou a vacina à população brasileira, negou a vacina a nós, povos indígenas.